Chamgei chitab Kalenjin, amang'u ng'oi tugul ole imite koibaibai ak ikere ketesiet nebo Kass TV, tetutiet ko hashtag ne netesetai, kikurena Jacqueline Arusei. Eng hashtag ne netesetai keibun tetutik cheterter, ibwat ile kitindoi kebeberta notok nebo What's Trending, kiibun, king'alale akobo logoiwek chekotestai kotrenden eng social media. So ngot ko komaimite social media, this is the right show for you. Ngot ko koimite social media kora, ko it's the right show for you amu iwendi ichangianchini eng topics chekibendi keng'alale eng betutab rani. Kora ketindoi kebeberta notok nebo Top 10 Countdown, kibutun tienwogik 10 chekochomakis eng wikit. Ako ngot ko itinye tiendo neikase taik agenge eng tienwogik chekochomakis, inde kityo eng page nenyo nebo Ne Netesetai, asikomuch kochezanun DJ Redmond. Ibwat ile kebeberta nebo Talent Central, ketindoi tienik aeng ra eng betutab rani, mite Justice Tuno, inendet ko kitien tienwogik chotok chebo sherehe. Angen ale saizi kemite kasarta notok nebo ikorwek cheterter, mite biik cheyoe harusishek, mite biik cheyoe koito, ko mara imeche imokchinigei tienindet netieni tienwogik chotok chebo sherehe. Ko eng betutab rani kehosteni Justice Tuno, so tebutiet age tugul netindoi inendet eng betutab rani, iwe kora eng page nebo Ne Netesetai ak inde yotok. Kitindoi kora 22 Starel Comedian. 22 Starel Comedian ko inendet kocham koibwech comedies ako influencer kora. Tindoi a huge following eng kebeberta notok nebo TikTok ak YouTube. Tebutiet age tugul neikase tetebe eng betutab rani 22 Starel, inde kora eng page nenyo nebo Ne Netesetai asiketebe inendet, ketesetai ak tetutietab hashtag Ne Netesetai. Kora ameche abwatun ale kikoitoi rabisiek eng urerietab box, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Ne neiyoe sibelchigei rabisiechu, ichile kityo *551#, kokonin five boxes. Boxes ichu kotindoi rabisiek cheterter. Mara box number 3 kotindoi 300,000. Mara box number 2 kotindoi 50,000. Tiegei kityo ngan boxit nekelewen. Kokailewen your lucky box, kolejin enter M-Pesa PIN, inde M-Pesa PIN, tilin 50 shillings, kobate imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Ibwat ile kebeberta nebo What's Trending kekoitoi 50,000 bonus guarantee eng box number 1. Ichile kityo *551#, lewen box number 1 five times within 2 minutes, automatically ibelchinigei 50,000 Kenya shillings bonus guarantee eng urerietab box. Any other box ko imuch ibelchigei rabisiek alak tugul, ole the highest ko 300,000 Kenya shillings. Tiegei kityo ngan boxit neke unlocken. Kokai unlocken your lucky box ako kaibelchigei rabisiek ak kolejin congratulations, ko within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So chil kityo *551# ak ilewen your lucky box. Ibwat ile box number 1 five times within 2 minutes, unaomoka na 50K yako bonus guarantee. Angen ale it's a weekend, kimite festive season, chitugul komokchingei rabisiek, you know. Ako mara itindoi shughuli mutai on a Saturday, on a Sunday, itinye shughuli, mara ikase rani tewe out, ametindoi kwenik. So worry no more because rani, akoitoi rabisiek eng mashabik chechoket up to 300,000 Kenya shillings. So chil kityo *551# ak ilewen your lucky box. Kamwa ale bonus guarantee chebo 50K komite box number 1. Ne neyoe ileweni box number 1 five times. So form ni *551# ak ilewen your lucky box. So, ameche akochi shout outs biik chakere already wanatuwatch pale Facebook. Mwaiwech kityo kole unatuwatch ukiwa na nani, si amuch akonin shout outs. So already pale Facebook, akere mite Nancy Cheptoo, kale watching you guys nikiwa Cheptilil areas. MC Mesh kale mark me present from Chepsangur areas, kale mtaniekea song ya Second Junior Tumine Met. Mite Abraham Kiption, kale watching you live from Kuku Chick Limited, Kapseret Airport. Ronnie Kips kale watching you live from Makutano, Kapkelei areas. Gideon Tanui kale watching you live from Eldoret City, Block Village. Kale katwan mashabik tugul na team ya What's Trending. Aya, Karen Chebet kale watching you live from Kimogi areas. Manchito Kiprono kale amite Olchobese Paragua Hotel. Amos Kirui kale amite Riverside Apartment, Kericho Town. Chris Talam kale, today I'm watching you live from Sibanga. Salimia my mom Lena Kogi akiwa Kurgung and entire family. Cruz Dante kale from Kapsaraman areas kale watching you guys. Kipro Adam kale live from Ngariet, Cheptebe areas. Kapkoros Jazz kale watching you nikiwa Kapkoros areas. Elijah Kibiwot kale watching you live from Bogoria areas. Irene Chelagat kale Eldoret City, Cheptiret tuko tuned. Msanii bila ngoma kale niko Kiambu area but Kago Kapsang Korap Koti Moja. Kapsang Korap Koti Moja kale Watching the show, salamia sana Kuria nene tesetai. Gladys Leleitich kale amite Cheptil, kale following the show. Davis Cheruiyot kale niko Yaya Center, Nairobi. Robert Kiplelach kale watching you live nikiwa Kipsitet, Kericho County. Caroline Chepkurui kale amite Emotiot Youth Farmers. Leonard Olentutu kale watching you live from Rimoi areas, Elgeyo Marakwet County. Ronald Dalmas kale amite Cherangani, Biribiriet Village. Emmanuel Kipyego kale amite Kipsinendet eng Siongiroi. Chepkoech Mercy kale amite Ngoina Road, Kericho County. Mam Fidel kale niko Bomet. MC Brownie kale niko Emurua Dikirr. Mutai Amos kale niko Kapkewa, Kuresoi North. Edwin Rob kale amite Kipchamo, Nandi Hills. Rob Kipkurui kale niko Kijabe area. Faith Mengich kale niko Eldama Ravine. Janet Chepkorir kale niko Eldoret Kunet areas. Bernard Kirui kale niko Nakuru Town. Vincent To kale Subukia, Nakuru, well represented. Alandes Chepkosa kale niko Chepkosa Sigor, Bomet County, na Kibamui Kergeng kale niko Nandi Hills kale tune always. Kale salamia sana crew ya Nene Tesetai, otherwise nangojea sana Justice Tuno, kale napenda ngoma zake mbaya mbaya. Nilton Arap Serem kale live from Baringo. Chepkwany Robert kale niko ndani Emurua Dikirr na represent. Yegon Nazarian kale niko Naftal Tarno eng Kapturia kale Chepkunyuk, Nandi County kale following the show, kale Nene Tesetai my one and the favorite show I love. Oh, asante. Kembai Dennis kale niko Kabianga University watching na macomrades hapa. Kale tunangoja sana msanii wa leo. Samuel Kiplagat kale Loresho, Mexico Embassy kale watching you live nikiwa, kale salamia sana mafans wa Nene Tesetai. Abel Langat, Atisa Richard Tembwa, Ole Psotik, Bomet County kale tuko tuned in. So, chotok ko alak eng biik chakere kakoyakta shoutouts eng komasta notok nebo Facebook. So, ngot iwatchenech imwaiwech kityongon kole unatuwatch ukiwa wapi, omite ng'o, inde kityongon eng page nenyo nebo Nene Tesetai asikemuch kekonin shoutouts. Oh, in the meantime, otesetai oyoku shoutouts, abwatwa kora kole kikoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Nene yeibe sibelchigei rabisiechu? Ichile kityo *551#. Konin five boxes. Boxes ichu kotindoi rabisiek cheterter. Mara box number 5 kotindoi 300,000. Mara box number 3 kotindoi 100,000. Tiegei kityongon boxit nekelewen. Kokailewen your lucky box, kolechin enter M-Pesa pin, inde M-Pesa pin. Tai kakolechin kityo congratulations, you've won this amount. Ko within 5 to 10 seconds. That's one good thing about akobo urerietab box. It is very fast. Within 5 to 10 seconds, koyokun rabisiekuk instantly on M-Pesa. So, akomite bonus guarantee kobun urerietab box eng box number 1. Kito neyoe sibelchigei bonus guarantee chebo 50K. Ileweni box number 1 five times, unaomoka na 50K yako instantly. So, ama introducen my panelist of today, amache akerwa kale winners wamefika wangapi? Winners chekakotestai kobelchigei just as we started immediately, kokakobelchigei biik 500 people, kokakobelchigei rabisiek. Mite Beatrice Cheptoo, kakobelchigei inendet 45,600. Mite Evans Kimutai, kakobelchigei 50,000. Ruth Cheptoo, kakobelchigei 50,000. Diana Korir, kakobelchigei 50,000. Norbert Koech, kakobelchigei 50,000. Rispa Chemngetich, kakobelchigei 44,000. Mite Nicholas Kiptanui, kakobelchigei 35,000. Ako mite kora Sylvia Cheruto, kakobelchigei inendet 17,000. Diana Cherop, kakobelchigei inendet 22,000. Ako mite kora Beatrice Langat, kakobelchigei inendet 50,000. Chotok ko alak eng biik 500 so far people wameomoka na pesa. Ichile kityo *551# ak ilewen your lucky box. Ibwat ile box number 1 kotinye bonus guarantee chebo 50K, but ileweni five times within 3 minutes, unaomoka na 50K yako. Any other box ko you stand a chance ibelchigei any amounts up to 300K. Angen ale kila mtu anataka do, so form tu ni *551# ak ilewen your lucky box. So, amache keibe topics chebo betutab rani, ako of course, amache introducen my crew eng betutab rani. Cynthia, komamite Cynthia because she's unwell, ako na shida ya meno, but kiwishenjini inendet quick speed recovery. Kale ikatwa mafans, next week tutakuwa pamoja. So Cynthia kalenjo ikatwa mafans tugul chebo Nene Tesetai. Naomi kora ko ingen kile saizi kemite kasarta notok nebo tumin emet, so tindoi tumdo eng olin bo Kabomet, so kalenjo Jackie ikatwa the crew. Possible bi ine kabisa ko kametab tarusiek. So once in a while ko lazima ke-excusen inendet ipkoker kole une lagok eng olin bo reserve. So kalenjo Jackie ikatwa mashabiki tugul chebo Nene Tesetai, akora mpokee salamu from Ezra Papa Lolo. Otherwise, rani amite ak Gens, representative notok nebo Gen Zs, AKA Kevo mwenyewe ako ndani, ako leo amepiga suti three piece. Hey, luku ya leo ni moto sana. Akemite kora ak Gilbert, so of course the guy from Nax Vegas. So angen ale we are just full house, well represented. Mimi leo nitatetea Bososhek on my side, so sitawa disappoint. So wacha tuone vile kutaenda. So ama atau the first topic, amache abwatwok ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng urerietab box, imuchi ibelchigei up to 300,000. Ne neyoe sibelchigei rabisiechu? Ichile *551#, konin five boxes. Boxes ichu kotindoi rabisiek cheterter. Mara box number 3 kotindoi 300,000. Mara box number 5 mara chu kotindoi 100,000. Tiegei kityongon bahati neng'ung'et. Kokai-unlocken your box ako kakolechin congratulations, you have won this amount. Ko within 5 to 10 seconds, instantly koyokun rabisiekuk eng M-Pesa. Box number 1 ketinye bonus guarantee chebo 50,000. But sibelchigei ko lazima iureren five times within 3 minutes. So lazima ichokchi ak ieku fast. Another trick nebo urerietab box sibelchigei rabisiek, ko makat iureren konyil chechang. The more you play, the higher chances ibelchigei rabisiek. Ak kora, kokaibelchigei ko ngiureren kora, yani the more iurereni, ko the more ichobe rabisiek chechang. So tienengei inyendet. So chil kityo *551# ak ilewen your lucky box. So, our first topic nebo betutab rani, amatau the first topic, ingen kele tesetai nominations chotok chebo awards chebo Kalenjin Music Festivals Awards. Ako acheket show nebo Ne Netesetai ko kokilenchi mafans onominatenech eng best TV show of the year. Best TV show of the year komite category 29. Category 29, iwendi kityo yotok ak ivotenchi Ne Netesetai show. So please mtunominate, kingen kele sisi tuko kwa ajili yenu na tunawategemea. So onominatenech eng Kalenjin Music Awards, at least pia sisi tukue recognized na tufurahie hiyo award sisi wote ak mafans chechok chebo Ne Netesetai. So onominatenech as the best TV show of the year. Iko category number 29, category 3, number 29 ko the best TV show. So mnominate Ne Netesetai, ako tutashukuru sana. So, ngetaune the first topic of the day. The first topic of the day ko, it's that story, it's a very sad story. Story notok nebo lakwet notok bo Bomet County, notok kikakimut kwo sipitalitab Longisa Hospital ipkonyor konyoiset inendet, ole kiityi kobet sobenyi because maimuch konyor konyoiset nebo chokchinet, ako kitok ko kiregeani konyoik chotok ki suppose konya lakwanatak, mara kelechin suppose kokoito rabisiek kidogo, kelen ambulance, kimakomite ambulance ne, so kot koityi kobet lakwanatak sobet in a case nekiker biik chechang komwa kole it was negligence, ako it was very, very sad because, you know, this is a hospital netiegei bororiet eng olin bo gaa, ako ngot ko memuchi kosar sobetab lakwet ko what is the point, you know? So kokiker koimongei kandoik cheterter, koimongei MPs, komongei MCAs, komongei youths, ak konerekchi kabisa ng'alechotok. Ngandan kokang'alal governor akine, but of course people were not satisfied, ako kofeelen kole koek disappointment, ako nyolu keipchi kakwautik chekimen the staff chotok kitinyegei ak chekiriseveni lakwanatak, ako maimuch koshughulikanchi inendet eng oret notok nekinyalunat. So of course, amite ak my panelist, ako bendi kokonu their opinion on the same. Kevin. Okay, kongoi mising Jackie. Okay, kotomo akonu my contributions towards kit nekemwa Jackie, asome koron akoito ng'oliotab mutyo ko a family nebo komot my closest friend en komosta nebo Sosiot. Komosta noton nebo Cheptenye, Mochongoi village, en kabetetab konda, kapchoo noton Maritim, kelechok pole sana. Ngokerok Mungu en kasarta neuni nebo nyikisin. Jackie, kora kitesetai ak show noto, kitesetai ak in show noto nebo Ne Netesetai komiten in competitions cho wendi kotesetai en komosta noto nebo Kapkatet. Yes, nominations. Yeah, the nominations chebo awards, chebo different awards, secular, gospel, all those that kesok, biik chok, kastoik chok, biik cho watchenech en our TikTok, YouTube, ak our televisions kelechok okerech ak oker kole Ne Netesetai show, ovotenwech ak oker kole kakitite yun tugul siketestai kemi tugul kibagenge amun Kass FM ak Kass TV kemi tugul kibagenge kimnatet naet. Kisomok kosikyok ak biik chewatchenech tugul otestai ak ovotenwech ak oker kole koitech yoto. Okay, kotomo atar kora ko tam ketinye social media pages, ketinye our YouTube channels, tuko na Facebook, tuko na TikTok, kewekwok kongoi kora en kasubet notesetai osubech. Kelechok kora inginyoru any social media handle anan ko page noto nebo Ne Netesetai anan ko Kass TV, otestai osubech sikemuch kekonok kit netesetai. Aya, Jackie. Kotiengei ak kit netesetai anan ko kit nekitestai in Longisa, ko in Jackie koron kit neamoche amwa ko in kion ko kimakoyoche. Okay, according to me, ko kiakere kouon there was what we call negligence en the doctors chekikakimutyi lakwanon, kimakoyoche kobur kounon. Kiyoche kora ketreaten lakwanon accordingly. Akot nda lakwanon ko kiitita en saishek chekikimwochi chotok, ko kiyoche keker kora kele miten en condition nemonoto. Kakoumia lakwani, o nda kirutyin some painkillers ot komuita. Akot nganda kamakotinye sigik rabishek, ko kiyoche kora keker lakwani kole miten in need. Kemuch kerutyi kerichek chemuchi kotulisan, kostopen bleeding amun kikile kibwone korotik. Yeah. Ko kitatoreti lakwanon alan tukul kedecideni kot kirefereni ko Tenwek anan ko any other hospital nekimiten around Bomet County. Lakini doctors chekimi yoto ko mataken any action amun kotiengei ole kikostoi social media, kelelen kityo kibure daktari kityo moker kit nekitoreti kora. So, in ole akertoi kora, ako kit nosome daktari kora, nda kakimutun a patient, ak ikere ile miten in critical anan ko miten condition ne higher zaidi, ongetoret kikochin ot in medication chon ikere ile tos toko sustainen the patient, kotokobur olon kibwoti kole kitone anan kiliochin en sait nerube. Kaiker? Yeah. Okay, mite Robert Kemboi kale, the hospital needs to be taken accountable. Kale, I really feel sorry for the family and may justice prevail. Mite Dorcas Cheptoo kale, it's really sad that we have to lose such a young soul because of negligence. Otherwise, I hope the leaders of Bomet County are able to take those who are involved accountable. Kale, it's really, really sad. So, chitab Kalenjin, ameche abwatun kityo kole ngimeche inyoru, icheru your comments akobo the topics chekidiscussani eng betutab rani, iwe kityo page nebo Ne Netesetai, mite pichait nekakibir ak the crew, chini yake kityo in the comment, asikemuch kesoman, ketesetai kediscussani topics of the day. Kora ibwat ile kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings, angen ale it's a weekend, kimite festive season, chitugul komakchingei rabisiek, ako mite rabisiek chebo urerietab box chekikoitoi, imuch kabelindet kobelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Mite five boxes, ichile kityo *551#, kokonin five boxes. Boxes ichu mut kotindoi rabisiek cheterter, tiegei kityo ng'on boxit neke unlocken. Kokakolechin congratulations, kai unlocken your box, kakolechin congratulations, you have received this amount. Within 5 to 10 seconds, inyoru rabisiek kuk eng simeng'ung. Ibwat ile box number 1 kotinye bonus guarantee chebo 50,000 Kenya shillings. Ne neyoe sibelchigei this bonus guarantee? Ichile *551# ak ilewen box number 1 five times within 3 minutes. So the faster you are, the higher chances ibelchigei rabisiek. Ak kora ibwat ile urerietab box ko ngiureren konyil chechang, ibelchinigei rabisiek konyil chechang. So testai kityo ichil *551 ak ilewen your lucky box. So Gilbert, mangen ale what's your comment on this issue nebo ng'alekab Longisa Hospital ak lakwanato koibet sobet, because kokiker kele koib a lot of ng'alalet neo mising, kong'alal wanasiasa, youths, you know, kila mtu kokong'alal akobo that story. Ko-attract attention. Yes, ko-attract a lot of attention. Yeah. Ako it's a very sad story because it was a case ne probably nda kokakishekinya lakwana, tata komite alive, you know. Sure. Korong netai Jackie, amache atach biik tugul chekerech en kebeberwek cheterterchin en betutab raini. Ak ale itokotin en kipindi noton nebo Ne Netesetai. Ako korong netai ko last week Jackie ko kiami kebeberta noton nebo Bomas of Kenya, ele kitesetai igorto noton nebo Marakwet Festival. Ako ki kebeber nito Jackie ko kitesetai tukuk cheterter. So kianai tukuk chechang, kianetkei tukuk chechang akobo community noton nebo Marakwet. Sure. So kitokor okot kobutwon mama ake kimyet nekole kikwonye bushek ak ketesyi viazi. So nilipata kuonja ugali nechobe biikab Marakwet. Ak anetkei tukuk chechang kora ngamun kimi dancing Jackie, kimi dance ake nekibo biikab Marakwet nekikorom kabisa. Yeah. Nekikidansen mpaka asubuhi nekiakere ale ak konetutik kora. Ingele kinget Gen Z kabilet nebo K4, komekosibi tukuk choton chekibo keny. So kiyomekei kabisa en biik, anai ale kikiyai en town, so kisikyi biik chechang kobwa. So amoche alenchi kityok, especially biik chebo community noton nebo Marakwet, koorganisenin tukun cheu chon asikonete biik alak ak communities alak kora. Miten communities alak chemuch koorganizen tukuk cheu chon, so toreti biik chechang zaidi. En Kalenjin komugul. En Kalenjin komugul komuch koorganizen tukuk cheu chon. Jackie, akobo incident noton nekibit en Bomet Longisa, ko korom kabisa. Korom kabisa. Noton kikere kikamwa Jackie besho ale Nguni, kasarta nekimi nguni komanyolu takechusanchin lakwet kosit nebo koyoe. Sure. Sait age ko chito nekeforceni bakoyai kosomonchi ng'alekab udaktari, komakomoche yoto. Yeah, sure. So korok netai komatindoi mukuleloto. So ngot komatindoi chito mukuleldo nebo kotoret biik alak, komakichikchin koyai kosit. Kaikai kolewen chito kosit nemoe. So, ele kiokere ele kimeunen ko takitariek chu kokimotindoi mukulel nebo kotoret lakwani. Ngamun ngot ko feelen chito pain ako imuche itoret, imuche inya, kolya metoret? Sure. So, kit netai koron, ko lawama netai kwendi serikalit noton nebo county nebo Bomet. Yeah. Ikere ile ki reluctant. Ako kin ibore iker kora, ngebore king'et ambulance komami mwanik. Kimamiten mwanik at that time. Yani, ako biik chemiten yundo kora ikere ile tesetai ng'ololen story chechwak chebo tukuk chetesetai, ng'olole tukuk cheter. So, kotesetai kofeeleni pain lakwet rue en kotor kobet sobet. So, ikere ile kiyoche kisib kinyit, ingele king'et kora Jackie en sipitalishek chubo nguni, moe takeker kora serikali. Ngamun en tukuk chechang chetesetai, ko niitite kochang baronok chekinyite kotomo ot keadmitten. Tomo ot keyochi first aid chito. Nekatakitoreti chito koron. Nekatakitoreti chito koron. Yeah. Kochang baronok chekinyite kor koitito chito yun ko ashalemewa tayari. So, ikere ile ndamukokse ko kanyitetab baronok baadaye. Baadaye. Kaikai kiadmitten chito. Yeah. Ak kinya chito, si kinyite baronok konyit chetupcho, olan tugul kokakonyor kerichek chito. Yeah. Anan iwe inyoru kinyite tugun chechang chemotoreti kiy. Ara ker ngelen is kakereferen kwo Tenwek Hospital. Sure. Komabit kora yani mami, yani yoche take kimingei kora mami ambulance, kisib kora baronok kesib kinyite, kinyite. Instead nekatakile ne, ongereferen sikosib baronok baadaye. Yeah. Ingen imuch kong'et a relative, imuch kong'et relative okot agenge, konyit tukuk cheyoche kinyit. Yeah. Lakini ngot kobur kityo mgonjwa en yono, alafu kele let ngamun tomo kinyit baronok, it's very wrong. Ako governor kora, governor nebo Bomet ko moe kotakok serious. Kasarta age ko kikiwoche en Bomet kebore mami beek Longisa sipitali. Lakini nguni kemwoe ng'alekab lakwani kakobet sobet kora kounon amun kakik reluctant. So ikere ile moche kotakokimit serikalitab county nebo Bomet kondochin Barchok. Koyai matkoik ng'alek kityo. Ingele mamoche niibu lawama, ya meyai kasit inyendet, komakoi inyon anyele, sijui kale president, sijui ne, inam tukuk chemeyai en county neng'ung'et, inyeipchi president. Yeah. Which is very wrong. Yai treaten county neng'ung'et komie. Matinye inamde serikalit nebo barak ile sijui kalyan government. Ako inye ne concern. Ingele yani concern, koyoche ishughulikanchi mahitaji chebo biik. Amu melen ile kasarta netai kekose ng'alekab Longisa. Ng'alekab Longisa kotesetai kila. Kimami beek kasarta age. Ak ine nekakebwan kakobet sobet lakwani. So, kit neimuch amwa kityo alele, takitariek kora kesich muguleldo nebo kinya chito. Ndo yon konyo chito kofeeleni, komafeeleni well, kikochi, kitoreten nenyolu, asikosib tukuk alak. Kikakile, kiakere boyon age nekiaroru akobo that gown non kiloche kegraduaten. Kole tindoi mabuket en ano, batai. Yeah. Tindoi sinye mabuket en batai, that gown non bo graduation. Ko tindoi mabuket en batai. Yeah. Kole maanishani kele letu rabisiek. Services first. Yeah, so, sure. Ikoiten services korong, sikosib any rabisiek. Yeah. Ndo kikinde any gown nono mabuket ta ro, kokobor kele ndoi rabisiek. Yeah. So, kakile offer services first before anything else. Yeah. Yeah. Mite Amos kale Longisa should be closed with immediate effect. How dare you assume the life of a young innocent soul dying, and yet you've committed yourself to serve the people? Let authority concerned to address the public immediately. James kale, the leaders are silent till we, ati, you are silent till we lost the future leader. Therefore, the leaders need to speak and take accountable. Especially, I just feel like the leadership of Bomet should just be impeached. Aya, Mites Brayo Sweet Boy kale, ng'wan nea, mtoto anaaga na madaktari wanapiga mushene kando ya huyo mtoto. Kale, I thought doctors are kind people who took oath and sacrifice to save the lives of the people. Kale, oye ng'wan kabisa. Aya, noto ko Brayo Sweet Boy. Kevin kale, very sad indeed. Kale, we call upon concerned authorities to take action immediately. Aya, mite Kipkoech kale, it's so sad. Kale, kiwano humanity. Kale, everyone, including the vulnerable, have a right to health care, and such acts are totally uncalled for. We send our heartfelt condolences to the family as they come to terms with the heinous act. So, choto ko alak eng comments chakere kakosirwech biik eng page nenyo nebo Ne Netesetai. So, yeah, ngimeche ichangian eng topics chekidiscussani noton eng betutab rani, koinde kityo eng page nenyonet. Atesetai abwatun ale kitindoi kora wasanii, mitei Justice Tuno, takoi kenyoru inendet kebeberta nebo Talent Central, ak ketindoi kora 22 Starel Comedian. Tebutik tugul onde eng page nenyo nebo Nee Netesetai. Kora abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Ne neyoe sibelchigei rabisiechu, ichile kityo *551#, konin five boxes. Boxes ichu kotindoi rabisiek cheterter. Mara box number 2 kotindoi 300,000, mara box number 3 kotindoi 50,000, mara box number 1, tiegei kityo ngan boxit nekeunlocken ak bahati neng'ung'et. Koyeunlocken ako kakolechin kaibelishe, congratulations. Ko within 5 to 10 seconds koyokun rabisiekuk eng M-Pesa. Ibwat ile bonus guarantee chebo 50,000 che automatic komite eng box number 1. Ne neyoe sibelchigei this 50K, ichile kityo *551# ak ilewen box number 1 five times within 3 minutes. So the faster you are, the higher chances ibelchigei rabisiek chebo urerietab box. So testai kityo ichil *551# ak ilewen your lucky box. So ngenyoru logoiyat kong'ete studio, yekiweke nyeketestai ak tetutietab hashtag Ne Netesetai kebeberta nebo What's Trending.